Hii kunali kufika kwa Richard Chimwene Banda kumano ndithu security ndithu MDF ndiyo mukiwa nayo ma afterwards ndithu anayankhula kumano achoka ndithu ndimya achita kuwathawitsa nkhani ina ndiyakhudzana ndi assistant gang kuti onse amene amaonetsa kaunjika malaisensi awo awapanga provoke awakhansula achitanso kupanga apply kachikena ndi kulilongwe ndithu situation sili bwino kwa vota. ¿Cómo van a ir a Kofuni ganga kasweka. Kaunjika kuyambira lero toyambirira as of this moment yekuti kubalola njovu aliyense dandi nchaina kaya ndi mwenye amene akuchita malonda oodetsa kaunjika malaisensi awo ochitira malonda mdziko muno kuyambira lero litapanga revoke achotsa atseke kale maofesi awo onse. Akulu onse amene tunaendetsa business yakaunjika mavuto anu ifeyo tikuwadziwa takhala tikulankhulana ndipo kaunjika kuyambira lero toyambirira as of this moment yekuti kubalola njovu aliyense dandi nchaina kaya ndi mwenye amene akuchita malonda oodetsa kaunjika malaisensi awo ochitira malonda mdziko muno kuyambira lero litapanga revoke achotsa atseke kale maofesi awo onse. Kuyambira pano pamene tikulankhula pano akulu onse amene tunaendetsa business yakaunjika mavuto anu ifeyo tikuwadziwa takhala tikulankhulana ndipo kuyambira leroli kupita kutsogolo ndi mavuto
pieces wonse ndibazimenezi kupita kutsogolo tikumana ndi akuluakulu onse amene ali mu komiti ya mapenda ndi komiti yakaunjika kuti masanano tigwirane fundo zogwirika kuti katundu abwerere pa mitengo imene amagulitsa poyamba. Ine zandinanene kwambiri nganamalonda ndi zimenezo kuti ndiyambe implementation ya zimenezi tikachoka pano koma komiti yanu itsalire kuti tikakonze mmene tiyendere komanso pali ndondomeko zina zokhudzana ndalama yakunja imene tapanga kuti tiwathandizire ochita malonda akaunjika komanso malonda ena. Ndondomeko zimenezi ngati madollars amene timpereke ku makampani ngati amenewa zithandizira inuyo ochita malonda kuti pale fulani zilimayo ikhale pansi. Ndimafuna mmene mawu ameneyo kwazikalawo Diminuisha pamenepo chimene chikupangitsa kuti katundu azibwera kwamanga malonda ali mapanga awiri. Pali amene amapanga malonda enieni amene ndalama yakunja ikuwasowa. Malonda ali pakati kaunjika, mafuta ophikira, suka komanso chakudya. Ndikufuna tipereke ndondomeko izi mumvetsere pakati panu pamuli magulu angapo ena amene mabwera kuti mulandire mayankho. Mumvere mayankho ndi awa. Ndisepakambana komanso Minister of Trade Dzulo aitana amene amaoda katundu weniweni kuphatikizapo akaunjika kuti tiapatse madollars petsalangaye tiapatse madollars kuti aone katundu pamtengo wabwino. Chifukwa ngati katundu saoneka pamtengo wabwino ndikuti katundu azithulabe tsiku ndi tsiku. Iwowo akuvutika kupeza forex ndeta ikandondomeka kuti forex iyo iwowo tiapatule tiapatse iwowo. Pachifukwa chimenechi ndabwera ndi anduna a trade komanso anduna a information amene amapanga business kumsika ndi amene akumva kuwawa ndi amene abwera lero kuti adzamve mayankho awo. Ifenso tabwera polemekeza kubwera kwanu. Mutilole mukanyengo kochepa tipereke mayankho amene tili nawo kumavuto amene mukumana nawo. Choyamba chenicheni tifuna tivomere kuti katundu wakwera mtengo pena paliponse kuphatikiza inu amene maoda ndi kugulitsa. Tsiku lililonse mukati mupite mukagule katundu mukupeza mtengo watsopano. Lero mufuna mulandire mayankho. Tikudziwa kuti amene achuluka pano ndi akaunjika komabe pabweranso ena amalonda ena. Maichi tiyambe motere kwa amene mungathe kumvetsera amene muli ndi ululu amene mukufuna mayankho tiyambe motere.